Isoko Wado, greetings to you all over the world. Me wolote me mejo eva etainenena. I want to say some few words today. Mebe teta makina mebe bezienya. This is how I want to direct my speech. Uwo arejo no areta no. Owo Isoko re yoyoma. Isoko person is very bad. Isoko person is very stupid. Isoko person is very wicked. Isoko person is very this, is very that. Yes. Mele lo wevlo. Reko. Ireko terie. No be say na only Isoko people na im bad, na everywhere. It's just that if person dey talk, e go talk im own. Owo Isoko bulu aja na ni sie mero noro wero na no. Re wa rute si oro wo ni shoko na no. Oyo wa yes na mebe tete me me nena. Riri. Uruemu nu we bi dese eva ria no woro. Oya wo are ro doso we. Ayo lo ara soso. The character you portrayed in where you are living with people, maybe where you are working or where you are staying, it's what people will look and they will be saying it like it will just affect, if there's nothing, it will affect you, not only you alone, your family, your community. Fine. Owa no be wo ama ware na se na kona.